Ncedha Montréal, lliɣ di Fransa 4 n wagguren. Ruḥeɣ dinna xedmeɣ-d isaragen. Meslayeɣ-d ɣef wungal-inu, La religion de ma mère. Ussan-agi, ass 7 di meɣres, ad d-iffeɣ taktabt nniḍen. Lettre à un soldat d'Allah, chronique d'un monde désorienté. Ad ruḥeɣ ad d-greɣ asarag nniḍen. Ferḥeɣ mi d-uɣaleɣ ar dagi, ferḥeɣ mi k-ẓriɣ, mi ẓriɣ leḥbab-iw, akken ma llan. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Mačči aṭas ad teqqimeḍ dagini, d leqdic ad k-yawin diɣ ad tuɣaleḍ, ad tinigeḍ. Atan tura tessaweḍ ad tinigeḍ si tmurt ar tayeḍ. Nezmer ad nefhem d leqdic-inek i imeqquren, i yettimɣuren. Aḥuddu aḥanu fell-ak. Tura aseqsi i iceɣben aṭas, i iceɣben aṭas dagi n Leqbayel yettidiren dagi di Lkanada. Atan tesliḍ, tella yiwet n tesbeddit, donc agraw n Yeqbayliyen n Kanada, bɣan ad sdduklen, ad sdduklen Leqbayel, ma tili temsalt tameqqrant, neɣ asenfar ameqqran, ad ilin, ad sɛun afud igerrzen. D acu i tenniḍ i leqdic-agi, deg usenfar-agi, a Karim? Ferḥeɣ aṭas s wayagi. Aseqqamu-agi Yeqbayliyen n Kanada, d win yefkan ifadden i teqbaylit, i tegmat taqbaylit. Aṭas ad d-yawi n wayen ilhan. Ssarameɣ-as afud igerrzen. Ssarameɣ tagmat i Yeqbayliyen akken ma llan. Tagmat, tagmat, tagmat. Tanemmirt. D acu, ma tesɛiḍ akkagi asenfar neɣ tamsalt, ad twalaḍ, yeɛni, Leqbayel ay d-sfaydin, ayen akka ixeddem, imi qqaren le CKC, le Congrès des Kabyles du Canada. Mazal ulac-it, ur d-iban ama akka tura. Tura d taseqqamut tuɛḍilt, c'est un comité provisoire, qeddcen, ad tcawaren Leqbayel, amek ara tili, amek ara ddun. Ma tzemreḍ kan ad tefkeḍ akkagi asenfar, neɣ isenfaren, sin isenfaren, anda Leqbayel ad sfaydin. Isenfaren akk ad sfaydin seg useqqamu-agi d-ilalen. Sliɣ tettnejmaɛem aṭas, tesseqsayem Iqbayliyen, tettcawarem aṭas, yelha uciwar. Mennaɣ-as afud igerrzen, mennaɣ-as tudert tameqqrant i useqqamu-agi. Xaṭer-nni, leǧnas akk yettidiren dagi di Kanada sɛan iseqqamuyen am igi. Ḥaca Leqbayel i yesɛan ara, ilaq ad t-sɛun à un moment donné. Donc, mennaɣ-asen, mennaɣ-awen i kunwi, i kunwi akk, ma mumkin ad ttekkiɣ, ad nemɛawan gar-aneɣ, ad tili tegmat gar-aneɣ, i wakken ad nelḥu ar zdat. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Atan akken neɣra ayen i d-ssufɣen irkelli, ak qqaren ulac tasertit, mačči meḥsub-ik, mačči d akabar i tt-iselḥuyen, tasertit ur tezmireḍ ad teqqimeḍ txeddmeḍ ara, ad tili ar zdat, lakk d imḍebbren n tmurt-agi, akken ad d-awin izerfan-nsen. Diɣen tikit, lɣaci amahat ugaden, ad s-inin d Leqbayel kan, alors nutni ak qqaren, telliḍ d aqbayli, d aqbayli d-yettidiren di Wehran, d aqbayli n Bgayet, n Tubiret, neɣ n Ɛennaba, meḥsub-ik tḥusseḍ d aqbayli, lɛeslama-inek, d azegzaw, d azeggaɣ, d awraɣ, d aberkan, lɛeslama-inek. D acu i tenniḍ di tikti-agi? Tikti-agi, ẓriḍ, nekkini ttdifandiɣ la laïcité, ẓriɣ belli la laïcité-agi fait partie de l'âme kabyle. Ad nettqeṣṣir i lqahwa tout à l'heure, nniɣ-ak-d, udreɣ-ak-d yiwen n wawal akkenni. Ruḥen a yiwen umeksa aqbayli, nnan-as, d yiwen, un intégriste, i iruḥen ɣur-s, un islamiste, iruḥ yenna-yas ilaq ad tedduḍ ɣer lǧameɛ ad teẓẓalleḍ. Acu s-yenna? Yenna-yas taẓallit deffir n yeẓra, Ṛebbi yeẓra. Yenna-yas zemmeɣ ad ẓalleɣ di lexla, ya Ṛebbi i d-iwɛu. Donc, la laïcité fait partie de notre âme kabyle. Donc, ayen akka d-tenniḍ akka, aseqqamu-agi, anda ma yella uqbayli, yessawel-as i wakken ad d-yas ad yettekki. D aberkan, d acebḥan, d azeggaɣ, d awraɣ, d ineslem neɣ mačči d ineslem. Là, je parle de la religion, c'est à la fois, hein, chrétien, athée, agnostique, et cetera. Mreḥba yis. D ayen ilhan, d ayen yessefraḥen. Les couleurs politiques également, on s'en fout, hein, parce que la démocratie, d acu-tt? Teǧhed la démocratie, tugdut teǧhed, ma yella llan akk ikabaren, ma yella yella usqerdec. Donc, la discussion, le débat ouvert et non biaisé. Donc, mreḥba s Yiqbayliyen akken ma llan. Donc, ttmenniɣ-as afud igerrzen i usqamu-agi d-teslulem akka. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Karim Ɛekkuc, agraw-agi-ni akka iqeddcen akka, ma ssawlen-ak-id, ad sen-tefkeḍ afud, ad sen-d-taruḍ lḥaǧa, ad d-tiniḍ ih, neɣ ad d-tiniḍ ur zmireɣ ara? Nekkini aql-i yid-wen. Tagmat kan. Même s'il faut pas confondre l'unité et l'union, c'est-à-dire l'unanimisme. C'est-à-dire, nezmer ad nili ndukkel ɣef teqbaylit, l'essentiel d taqbaylit, nezmer nemgarad i les petits détails, mais l'essentiel ilaq di tektiwin. Di tektiwin, ilaq ad ndukkel ɣef l'essentiel, taqbaylit, la philosophie kabyle, l'âme kabyle, et cetera. Après, yal yiwen amek yettwali l'objectif, comment les atteindre. Teẓriḍ, les gitans qqaren, ce qui est important, c'est le chemin, ce n'est pas la destination. Et là, reconnaissez la destination, ce n'est pas le chemin. Que la destination, neẓra acu nebɣa, nebɣa ad nebnu taqbaylit, yal yiwen amek yebɣa ad iruḥ. Ad yeṭṭef abrid-is akkagi, neɣ ad iruḥ tout droit, et cetera. Le but, d taqbaylit. Ad naweḍ. Tanemmirt. Ad naweḍ. Tanemmirt tameqqrant a Karim. Tanemmirt, aḥuddu aḥennu fell-ak. Tanemmirt-ik. Saḥit.